Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ паттӑрсене нихӑҫан та манмалла мар. Ҫакӑн пек шухӑшпа Владимир Галошев режиссер «Манӑн ҫӗршывӑн батальонӗсем» фильм ӳкернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсен шӑписене тӗпченӗ вӑл. Владимир Галошев тӑван ен историпе тахҫанах кӑсӑкланать. Тӑван ҫӗршывӑн батальонӗсем фильма вырӑсла ята ахальтен суйласа илмен. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Кушкӑ ялӗнче фронтра тата тылра вӑй хуракансен йышӗ шӑпах батальон шучӗпе пӗр тан пулнӑ. 224 ҫын ҫапӑҫу хирне тухса кайнӑ, 105-ӗшӗ каялла таврӑнман. Анчах ҫак хисеп пӗтӗмӗшле паллӑ мар, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр салтаксем хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир хӳтӗленнӗ тесе каласа кӑтартасшӑн эпир. Унта кӑтартса паратӑп. Эпир Кушкӑсем калӑпӑр, Елчӗк районӗнчи Чӑваш Республикинчи Кушкӑ ял ҫыннисем мирлӗ халӑх пулнӑ. Вӗсем учительсем, медиксем пулнӑ, колхозра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ сиксе тухсассӑн вӗсем хӳтӗленсе, тапӑнса мар вӗт-ха, хӳтӗленсе вӑрҫа тухса кайнӑ, пирӗн ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑварнӑ. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр, вӗсемпе мӑнаҫланатпӑр. И эпир те вӗсем пекех ӗнтӗ асаттесем пек, мӑн асаттесем пек хамӑра тивӗҫлӗ тытса ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ ывӑлӗсемпе хӗрӗсем пуласчӗ тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ. 15 ҫула яхӑн режиссер салтак шӑписем ҫинчен хыпарсемпе сӑнӳкерчӗксем пухнӑ, тӑван ялӑн тӗпчевҫипе кӗнеке те кӑларнӑ. Вӑрҫӑран таврӑннӑ ветерансенчен, тӑванӗсенчен ыйтса пӗлсе интернетра пӗтӗм информацие пуҫтарса пынӑ. Кам ӑҫта хӗсметре пулнӑ, мӗнле ҫапӑҫусенче хутшӑннӑ тата мӗнле наградӑсене тивӗҫнӗ, пӗтӗмпех фильмра каласа панӑ. Наци телевиденийӗн эфирӗнче фильма ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 19 сехет те 15 минутра тата ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 18 сехетре курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев.